Sa pwan poputani ach ei ran, kaman ach tuken rice me ach propane. Sise tongeni fori ach angang nge ese wor ach rice ika met. We have a boat to deliver today. Ikan pwan ina non ane cooler, and let's go, guys. Today is a busy day. Busy. She's in the car. Iei sa no seni ewe gas station. Mei wor pwina mokkun e kan eisiniei, nge pwata kese chuen post noum video won YouTube? Iwe ngang ua, o, pwe ngang mi busy. Ngang mi kan chok busy non ekkei ran. Iwe a era nge met. Aka nge met pwan me fichi video no ka busy. Iwe ngang ua fen pwan ekieki nge me fen pwan pung. Mei pung met ewe era. Ika met och eri? Atun ua busy nge sipwe chok vlog, record videos. Okay. Alrighty. Iwe iei, ai pwe no, we are going back home. We're gonna drop off the rice and the propane. Iwe mwirin, sa no deliverini ach kana boat. Ika met? Iwe, ika wes, sa no pick up-ini ewe sea. Ewe ita sipwe pick up-ini nepwin ewe nge sise chiwen kuch. Okay? Iwe ina, ai pwan pwan niwin sefan. Iei sa no pick up-ini ewe van. Ewe sea. Kinisou. Ifa? Amakau number. Amak. Pwan seni och nenian kopi. Champion. Ei drink itan cappuccino. Cappuccino. A tongeni apochokunok ewe soro o memefin fion meinisin. Ina pwata ke me tongeni cappuccino nesosor, sano kepwe tongeni mefi om fion nonowas nekunion. Ewe sokkun nekunion nge ka ekis mefi om echik. Iwe iei sipwene pwan kon. Sipwe ani ewe kon e kan ura nge. Ennetin masouen na kon. Eni ion na kepwe asonapa etom? Ika ngang ion upwe asonapa ei chen me tong me ren Kot? Iwe me ua fen pwan ekieki, emon na ne makkei na kon nge pochokun ena na ekiek an epwe nounou na fos uwes. Uwes. Me sipwe ura nge me ekis pochokun. Ka uwes. Ika a achewenewen ngenikich. Ika achewenewen ngeniei. Ren ai asonapa cheni me tongei me ren Kot. Ka uwes ika kese kuna. Uwes ika kese kuna. Cheni me ren Kot. Ua uwes, ka uwes. Sa uwes, uwes. Okay. I'll see you guys later. Later, okay? Okay, I just got home. And this gift, Jennery. This is for Jennery. This is yours, Jennery. This is yours. Say thank you, Mommy. What's it gonna get? This drink are for my boys, who helped me cook. Iwe, non ei fansoun sipwene no tafcho sefan. Let's go. Be careful. Yeah. Okay, you ready? Yeah. Let's pick some leaves. Yeah. Let's pick some leaves. Iwe, iei ami angang ikenai, ai kutta chon echep. Sipwe ame cook apwat ikei. Ke fitacho. Yes, we're having fun. Nei echep. Am mi kan chienei iei. Kan ina kinisou ren chienei iei, pwe a wor chienei. Waio. Ia ewe playground? O, ia ewe ke park ia? Ia. Ese ke satu grass pwe echoas. O. Put it on. Be careful. Tumunoch me sai, nennetiw pwe kopwe kuna. Guys, look, I'm picking flowers everywhere. Look at my flowers. Wow. Ifa ita? Fluffy cutie. Fluffy cutie? Yeah. Ka pwe Riko? Okay, where? Where? It's gone now. Uch. Uch it up. Ach keche. Ka pwe Rik. Pick up the flowers for me. Pura pipi. Wan me som. The waterfall. Yeah. Flowers. Mom. Mom. Yes, pick up some flowers. Met ke oktato? Yeah. Wasa, wa. Met en? His name is Stoner, and this name is Stoner? And this one is Stoner? No, that name it's cupcake. Cupcake. This one is cupcake. This one, this is cupcake and this is fluffy. Cupcake me fluffy? Oh, kaka. Nei kena kuka. Pwe ka kewe angei foum we jacket non na wa. Ia? Kesap minata foum na pwe rese pwan kunukom. Thank you for helping me, Jennery. Oh, God. Chicken! Okay, let's go, Jennery. Mama, let's go the chicken. Pumba. Come on. Okay, so we are now on our second round delivering a butt. Right, Jennery? This is mine. This is mine. This is for you, for Jennery. Look. Jelly. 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 Jelly straws. Jelly straws? Yeah, that's what it says. Okay, let's turn it again. I wanna try one. This I want that one, I want that one. Mefi pwe seni tiwana ia. This is what flavor? Pineapple. They're all the same. A race challenge on your jellies, okay? We're having a race now? Yeah, at home. Yeah. Ika sa tikono sami na race challenge. Okay. Remember when we do a bubble? Ready? Let it go. Okay, we're gonna hold it up, okay? Okay. Ready? Wait, wait. Put it on so they can see you. Okay, we're having a race. Okay, ready? Set, wait! Get closer! Get him! Okay, ready? Set, go. Oh my. Do it again, Mom. I won. I want to see. Pwe rus nge. Ua tapapu. Upwe saigori. Upwe saigori ach kei propane. Ach kei propane. Mi nesor. Pwan nesor, pwan kuka pwat. Use chok sipwe pune. Sipwe chok kana pwata ei fansoun mi wor ach maran pwat. Ina pwe iti iwe sise pwan ichiwe kuk. Oh no. I'm going to Walmart right now. Epwe ne chok pwan iei ach nouch ei vlog ika nouch ei video ren ikenai. Pwan kinisou ren ami katon. Ngang, am me Jennery katon am kei video, kinisou ngeni emon me emon neimi. Sipwe pwan soposopono ren nesor. Ewe, kinisou chapur. Thank you for subscribing and supporting my channel. I really appreciate it. Thank you guys so much. Have a good day.